Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, yeah, ngomong, ngopo ikan sakit kulo gantung? Menopo lewas, pilih-pilih TPA, menawidipun paling pelajaran, sami... sami nama ibu buatan gantosakan. Oh iya yeah, mbak, namanya kulo nggak sebagai pelajar butuh sabar, sebatas -subhat buatan anak-anak bosan bekerjemu butuh sakit mengaruhkan ibu, caranya pun ngarempotan dosen bukis mana, angini pun sinau ngacipu anu salah sejeni caranya di dunia kau ngajari nyambut calon lo semen lagi contoh, ngaduk lagu-lagu ujaya atau dolanan ujup agus, orang aku ujap-ujap musti ku gampang ngompor ilmu yang orang aku mengalami kata ulau diberi nyobin, ibu Kalau nanti pikir lajar Qur'an iku hanya ingin kita tegah satu bukian kelas. Lalu sedara, Tulus iklas lansamkan iku kunci utama. Panjangan satu pintu tau, nanggung itu lajar waktu TPA kan iku tulus? Nah, tawes lima, lima belas tahun dulu lah. Pilihkan anakku sejilik, nanggung tos adik tetap semangat, meskipun kadangku, kadang, -kadang Wah, pun menghadapi tantangan dalam hati ini. Wah, suan sangat mengabdi pun ibu, nari ekar paling awet awet, nari kau ngajar bocah bocah ini pun lopo gini. Salah sih sih yang angel dengan ibu ngajar bocah sih angel diatur, sih sering ganggu kandang kandang Kadang kadang. Kesel lah ngomong kasihan, nangis aku putih ini ya. Oh iya mbak, kadang isi, isi, sab, isi uh, sabar nanti ke orang tujuan rakyat pun Napa panjangan tetep sabar Oh okay, iya sabar yaa, saat dulu aku jatik-jatik ke angkula bangsa ini Ya ku jatik ku, ku airmah Nah, kukutipan Nek, kukunus berus malah ngomong kece Kulu nanti mengerang menawi kubu-kubu Kedah ngajar kan tiku las supaya busa supaya bucah bisa las ake katresnan Mungkir luar sumpah, mengajar quran itu ikhlas, bagus, baiklah, baiklah Menangipun ikhlas, dasaripun ngajar quran Kulo rukaw sekatah engkang kedah, kulo sinau segung panjidungan Cara suci si, si, soros yang tak guna, oke, ngabungake cerita nabi langsung cara Islam nabi kemajar bocah-bocah oleh gampang ngapa lagi surat yang dikandani kalau cerita wah menikah saya bu kadang pulau lain ngajar moco nanya orang nganggu cerita pulau bagi nyoba nambah menikah acara menikah ibu oh iya semangat mbak Nangis yang penting tetap sabar dan gak hati-hati kondisi bocah Menayu waktu bucah sekalian dibahami, maju menangis agar paruhin motivasi kata sepundi, Bu. Kadang aku tak ajak ngobrol berbeda, tak garing nyaman, tak panggah hati, bocah bucah kadang membutuhkan perhatian lan pembuktian. Bikinmu pulau gila sendiri kok, bucah-bucah yang kakak Masalahnya, kadang lebih gampang maju. Ya, jadi guru kurang lebih orang mengajar noco. Nah, namanya juga membangun karakter langsung percaya bumi Tuh, Umi, panjang nanti kakusan momen sing paling nyenang-nyenangkan nanti kalau mengajar Wah, banget. Namanya saya tahu, kekesan yaitu nanti aku, aku selesai -sel, cipu cah sendiri. Jika ada yang tidak bisa lancar atau belajar, malah saya tidak bisa memilih, karena saya tidak tahu apa-apa. Masya Allah, saya tidak tahu apa-apa. Allah. Amin, Mbak. Saya berdoa kepada Tuhan untuk fokus dan menjaga kehidupan Tuhan. Dan saya berdoa kepada anak-anak saya. Pungkike Gusti Allah maringi bolak-poko ata sapa saged ngatukake jejak panjenengan iki Bu. Mugi Gusti Allah paring berkah lan pelajaran. Nanging sing penting laku pa tansah eling lan ikhlas ing Bumi kula nyuwun bewara pitutur mangke atas sapa saged dadi guru Quran sing sampeyan Hafifah, yang penting ngelingi yang ngajar orang itu tugas mulia Kudu tanda sabar, ikhlas, dan sang, yang kake, aku buca Ibu, <tuh> ya, kalau badai mau padas, terus mau akan sama aja Ya, terus semangat, lan ojo lali Ngajar orang itu orang yang tugas kamu mulia Nah, ini kok nyuceni hati langsung boleh dulu.